le. O le fale sao lea kai. Ka ilo sole. Ia o le tamaiti o le ataua lea na faasinoa mai. Ia o ko le ko me whakasi ma kau e vā le sa kau whaamatala mai ko fere fare. Te wharonga kui mea le whei. Ia se pese mai le. Ia wa o le moa ko inga le ka keo mai e. O ia o le moa. Ia ua le sa o le kala le palangi ua diva diva aso. Ui. Na sa ko nga e kere koe whaarongo se moa i Australia le. E pea le whakoa ala ko inga le whei moa ua whiwhi. O le alama ko inga. O le aoga foi la le o ka koma laitiiti se ka faalogologo laitiiti le se kau fafago e. Whawhenga i le kina koe. Ia o ngā ko mai muamua e whai atu le polokalame. La ngā ko ngā koko, ma le ko ngā ngā. Ae whai mea la se koe inga i Pamoa la le. Ke iloa. Ua oso nei lou masalosalo i lou faalogo atu i le soo mai o le vivingi atu le vingi mai. Ma kua ka o mai e le pisapisa o me. E o pen koe vaai mai lo foi koa i vivingi faasola ko pe. O le fuko e sau le makua mo. O le kau. O le mea le fusi le ulo le i lo vale. La e sese ai ia koa. Mai nga ka gogofo atu foi ai i lalo ka soo mai. O le mai o le masangi mo ia oe. Oe ma le ngai sau muamua. E iloa e moa o le la pue la kokala. Faatalofa atu le maimoaga a le atunuu i lenei afiafi. Se aopopoga o le tatou polokalame aua le inu malili. Manatu foi e tau manuia faiva ma tiute sa feagai ma le tatou atunuu. Masia ia se tasi o paaga a le tatou polokalame lea foi sa faasoa. Afioga ia Taueva o le afioaga nei i Faleasiu. Ia o lea ua asia lana atinae o le moa. E le gata o le faasoa mo le atinae, ia ae taua foi mo le soifua galulue o le atunuu. Maea ona faasoa i le isi ana atinae e pei ona asia i le tatou polokalame, le afiafi nei, la agai i le moa. Ia ma nisi lava o atinae, se taimi o luma maimoa ma faafofoga ai le tatou atunuu i se faaopoopoga o le tatou polokalame, aua le iniu malili. E avatu lenei avanoa i lau Afioga Taueva, gata e te faatalofa i le maimoaga a le atunuu ma nai tatou paaga ma le polokalame. Ia, a o se avanoa foi e toe faailoa ai lou suafa mo le silafia e le tatou atunuu. Faafetai i le auvaa tootoo o le talalelei vaeane le taeao ma le fausia o le polokalame. Faatalofa atu foi i le fita faafogafoga a le atunuu i ona feoi ma ona tulimanu e fia, mai lava i le Mataisaua seia paia foi le itu i sisifo. Ia, malo le soifua. Ia, o Taueva Faafouina Mupo le igoa o lea e i ai nei. Asia i le tatou polokalame nei lau atinae o le moa, uma nisi au polokalame e pei ona faasoa i ai i le taimi ua sola. Tatou see mai i le moa, e mafai ona e toe tau faamatalatala le amataga maiga o lau atinae, a o le a foi le tausaga faamolemole Taueva? Amata mai le 2016. Ia, e fua foi la i le ulugalii e maua mai, ia o latou lava na e vaaia. Ia, pei la na amata mai ai i nai moa sa aoao mai foi i nai tagata ma moa sa i ai i i. Ia ona alu ai alu ai lea, ia ua amata lava ona feoloolo le fanau. O le moa lea sa i ai i le 2019, 2020, e laka i le 1000 le moa i nei, laka i le 1000. Ia peitai, e faalua ona pueia i le faamai, i le faamai moa. Ia la foi la e molimau le Ofisa o Faatoaga i le Ofisa o Lafumanu, ia ou te alu atu ai e aumai pauta e tau faafeoloolo ai le alu a le moa. Aua vane ma le faafofogaaga a le polokalame, ia e fai lava le umu e lafoai i ai. O le fautuaga foi lena a le Ofisa o Faatoaga e lelei le lafoai i le afi. E tai 10+ moa e susugu i le aso. Ia alu ai, alu ai, alu ai, vaai atu lava, ia ua fai atu lava le tele o le moa. Ia foi la ua toe amata foi, ia lea la e i ai nai moa ia e i ai nei, ia ma le isi pamoa la e i tai i le aai, se taimi tatou faasolo atu i ai. Ae aoga foi le polokalame lea, o lau moa la e fia aumai uma i uta nei, ae fua i se Aulia foi o le eseese o faatoaga, eseese foi lakou latou te faatautaia. Ese foi la le moa ia. O le moa foi ia pei lava o le tagata, tulou. Tauaga e i ai le tagata e vaavaai mai lava le meaola o la e lava e fealualuai atu ma iloa mai ia i taimi uma. O la e foi e amanaia lana ia foi nofonofo atu. Ia, le mea la lena lea e fia maua. Aoga foi le polokalame lea po o ai se ulugalii po o se isi e i ai le tomai lea, ia e moomia lava foi lele. O le 7700 501 lau telefoni. Ia, po o ai foi se isi e fia manaomia, ia o le mea lava lea, o le o atu lava omai, o atu omai, aua le tasi le lua le tolu ni ulugalii e omai. Ia excuse lava foi lele, ia maua foi ma ave ni mea aoga foi. Ia, e le moomia la le tagata. Ae le faapea e avatu o le tupe a au, ae toe o ma ave meatotino lava, e le moomia. A tagata faamaoni ia, la e silafaga le alii ia i le faamaoni o le tagata. A o le tulaga faapena foi lele o le o se ulugalii, ia po o se isi lava e i ai le tomai, ia o lea la e fia saili. O lau moa la e i tai, o la e foi se taimi tatou oo atu i ai, nai moa na lea e faaaoga, ia ma faatau foi e maua ai tupe. Ioe, tusa ai o le polokalame lagolago foi a le Matagaluega o Faatoaga e ala atu i le Malo, ia i le lima fua'i foi, ui lava o lea ua faatau le moa ae sa fuli muamua, ia e le afaina e mai lava tausi, ia toe maua le tau o le moa sa aumai ai. 2016 amata lau moa, taueva faamolemole le faafofogaaga a le atunuu, o le a se mafaufauga ia oe a ia? Ua ala ai ona e toe tago ifo e toe fai lenei atinae, nai lo o le puaa ma nisi atinae ua e toe tago e toe fai le moa. O le a se mafaufauga ma sa oe vaai mamao sa i ai? E le o faatuaoi foi na le moa, ae pei o tatou foi lea pei e oso lava mafaufauga i lea taimi i lea taimi, ia aua se faamaite foi lea o atinae. Ia sa i ai foi lau povi. Ia, o e malie eseese lava goka foi o le faifaatoaga ia ma lafumanu ma mea toto. Ia uma loa fai le povi, ia tele faalavelave faaalu na povi. Ia lea la ua oo loa ina fai le maumaga, ia ma fai foi le isi ituaiga lafumanu, fai loa le moa. O le moa foi la, e aoga i faalavelave. A oo foi la ina faatau i mea e fai a tagata e moomia ai le moa, ia maua foi lena seleni, 20, 30, ia 40 lava. Moa la i tai 40, 50. O le mafuaaga, ia kava mai le tupe, a o moa pei ni, pei ni povi foi ia le lapopoa. A, ia leaga e fafaga i meaai. E alu lau taga meaai a moa e lua taga meaai i le vaiaso. Ia a fua la e $70 i le taga meaai, ia 140 i le vaiaso e te faaalu. Leaga e tau sasami tele le mea. Ioe. Ia ma faainu ma faapelepele, faamafagafaga i le taimi e malulu ai, ia ma fai ni mea foi e latou te fiafia e taaalo ai ma feofeoai i totonu o le pamoa. Malo faafetai. 2016 fai lau faatoaga lau lafu moa. Faafitauli tele lava lea taueva faamolemole i nisi o faiatinae. Manatua le moa e tele ia tatou. Ae a fai atu e alu fai, ai se leai se tupe e fai ai. Ae ou te manao e fai muamua le a, fai muamua le mea lea, fai le faatoa tausi. A o le a sa oe faataotoga ua e manatu e fai lau pamoa? O le a la oe faataotoga o lau plan sa amata fau mai ai, ae pe fia foi ni moa na e taumafai e toe laga ia ai le atinae faamolemole? E tau tomanatu i le fetalaiga a Iesu foi lea i ona soo. Ioe. La e tau le ausoo ia po o le a le fualaau lea e fai atu Iesu e o e talai atu le talalelei. Ia la e faapea po o le a le fualaau, po o le Aspolo, po o le Penetolo, po o le a. O le mea lea i le mafaufau o le finagalo o le Alii, o le onosai. Ioe, fualaau pito sili lava. Aua e leai lava se atinae e leai ni faamai. Ae a e onosai e fai, e le faapea foi o le a tuli lava i le mea e alu ai le tupe. E maua lava nai seleni mai au moa, ia a mau lea ia a tetele ma tausi ia faatau atu. Ae onosai la e fai se mea, tusa pe mamai. Tai pei foi lava o le mea foi lele o le faatoaga talo, taamu. Ae faalogo atu isi mai, tele le puaa, a, tele le gaoi. A ia manatua lelei, e i ai lava le vaega, le vaega o lou faatoaga e ave le gaoi. E i ai foi au vaega o le faatoaga e ai e le puaa. Faataitaiga, afai e 1000 se tiapula e te totoina, a, o lona uiga, e mautinoa na o le 300 i le 400 e aoga mo oe. E ai e le gaoi le isi 30%, ae ai e puaa le isi 30%. Ioe. E te le faamoemoe maua uma mai lau 1000 tiapula mo oe. E leai. Pei foi la o le moa. A oo ina sau le faamai, e le masino ua uma foi na fesiligia foi le Matagaluega o Faatoaga i le lafu mali. Ia, o le taatele lea o le faamai. E i ai le vairasi lea i totonu o le taamilosaga o le siosiomaga o lea e taa ai le moa. O lea foi na tau faamalosia e latou le Matagaluega o Faatoaga le fai o le fale. O lea foi la e fale i i, fale i tai, ina ia malu lelei ai le mea o la aua ne i alu solo foi lele, ia ma fai la le pa. Tou silasila atu i le pa lea toeitiiti tau i le lagi. A ua na ou alu atu i le Ofisa o Faatoaga, e faapea pa isi, ae le mafai ona lele i fafo le moa. Ia ae fai mai, ua uma ona oti le isi itu o le apaau. A, atu e a ea? A se mea talafeagai lena mea. A, ia fai mai, ia, o le faiga lena lea e fai ai e faigata ai ona oso le moa i tua, ma ua le mafai ona lele ua le paleni apaau. Ae galo ai, e i ai foi le function na ala ai ona faapaleni e le Atua apaau o le moa e ola ai. E i ai le function taua la ia i le moa e a oo foi ina fai le galuega a le moa ia e ofoofo i lana toloae, malu lelei, mafanafana lelei ma maua le alofa o le moa i lana toloae. Pega, a lea la ua tagofi ta tipi apaau, ia o le a la le malosi o le moa o le a fai ai lana galuega? Mea lea ua ou tago ai tuu i luga i o, taulia le alu o le tupe e tau i le lagi uaea nei, a la e sefe mai le moa i lona tulaga na aumai e le Atua le foafoaga. Ioe, a o le moa la ia, tele le faamai. Tele, 16, 17, 18, aua e faalua ona oso le faamai. Ia ona tafu loa lea o le afi, vage lava le faafogafoga. Ia lafoai, lafoai ia. Ia alu alu lava ua tau leai atu lava se moa, ua tau sau foi le musu. Ia e pei la ona tuliloa lau saunoaga, aua le fiu. Ia maua lava le onosai. I te alu ai loa i se mea e fai ai se faatoaga faapea, ula loa le onosai, pe tuu i le taga. Ina ia aua ne i avaga gofie lou musu, a, ma lou faamamulu. Ia e avea pea o se fugalaau e tupu pea ia le tulaga o le faafogafoga, ma o se luitau foi lea mo tatou, le aufaifaatoaga, aemaise foi lea ituaiga atinae o le manu o le moa. Onosai ai pea. Aua ana i ai nisi tagata e maua le metotia, ua fai lau fuamoa foi lea faatau. Ioe. Peitai, e i ai foi le faiga e fai ai. E manaomia foi la toe i ai ni metotia. Ia, uma foi laia ona faaaoga le moa, a la e foi e faaalu le fuamoa. Ioe, ae o le leai o nisi. Lea foi la ua aoga le polokalame e momoli atu ai, o ai e i ai le silafia ia ma le kalegi i le faiga o lea foi atinae, ia, tatou talanoa ua avatu le numera o le telefoni, 7700 501 le numera o le telefoni. Fea lea aumai ai lau meaai lea moa? E tasi lava le supply lea e i ai, a o aliki. A tou silasila la i pepa foi o lisiti ia e aumai i tai ia aliki pe a uma faatau lau, ia ua faulai faapenei le fai leaga o meaai a moa, meaai a moa le mea la e i ai. Ina ua amata lau atinae, e mafai ona e tau faamatalatala o le a le moa na amata ai? Pe na i ai nisi, pe na o le moa Samoa, pe na amata i nisi, pe na aumai ni moa mea palagi, faafeusuai po o le mea faapena. Na amata i moa, moa Samoa, moa tatou. A moi foi lava o le moa palagi, e i ai le mau foi lele, se manogi lava le taumafa o le moa lea maoi, Samoa. Ia, mea foi lea na ua pau i ai le fiu ma le falaoamata, a te le toe te i le aso atoa. Ia, ae o le tulaga foi lele, ia moa lava ia tatou, tatou siosiomaga na amata ai. Aua e fou le polokalame lea a le Ofisa o Faatoaga ma nai Saina ia e faatautaia le polokalame lea o le moa. Lea la e aumai ai isi moa afa, ia lea e vave lava ona lapopoa ona o le meaai ma nisi tulaga e i ai. A o le moa Samoa lava na amata mai ai. Ia, ua e silasila atu i le fale lea, pei ona ou fai atu, e lata i le 1000 le moa sa i ai. 2019, 20 le moa sa i ai. Ia, maua le vairasi, ia amata loa ona fai atu. Ia lea foi la ua toe amata foi. Ioe, aua le fiu. O lea ua filogia la ua atinae e le gata o le moa Samoa ua i ai le moa lea mai fafo. Lea foi la ua i ai ma le atoaiga lea o le afa. O le a sau tau matau ai i le eseesega ia o le tausiga o le moa Samoa ma le tausiga o le moa lea afa ma le moa mai fafo? Atonu foi e taua e i ai nisi o la e tau mafaufau fai le atinae, ae taua le faasoa lena mo le ta polokalame faamolemole tau e. O le tulaga foi lea i le eseesega o moa, moa afa ma moa ia maoi ia Samoa. O le o silasila le tulafale lea na fai ai au tupe. O lea e faatali le polokalame foi lea SAFPROM, ia, e aumai ai la apa ma laupapa. O le faiga la lea e mafaufau i ai, e le toe alu se moa e taa i fafo. Tataa ma eva i totonu o le fale. Ae fai poloka la, o le a vavae loa la fale. Aua afai e manuia le mea lea a le SAFPROM, ona fai loa lea o nisi fale se lua faapea, pei o le fale lea. Aumai loa vavae i ai. Pei lava o le mea foi lele, aumai loa le toa, a, pe aumai le toa afa, ia tuu i ai matua moa Samoa pe lua, a, ia pe aumai foi le toa Samoa maoi, ia tuu i i matua moe pe tolu pe fa mo afa. E alu alu lava, ia pei lava lea ua mix up atoa lava le soifuaga o le moa, ia ma miko solo ai lava. Oo foi la i tamai moa, tamai moa e tatau lava ona faapitoa se mea e tuu ai. Na ona fanau lava pe fia nai vaiaso aveese loa, se mea mafanafana foi lea e tuu ai na o latou. Ia ma le isi la vaega na i luga atu, fai ese foi lava se latou potu. E i ai lava le taimi e tatala ai. Ae a oo nei ina masani foi lele le moa uma lava le tausaga, ona e silasila lea i le meaola, ua sau lava alu i lona potu. A, pei lava o le turisi foi lele e alu ma lana ki tafao tafao a, ia, sau alu sao lava i le numera o le potu lea e, a, ia, la ua tatala alu malolo. Le faiga lea ua ta experience ai i le mea, a, i le faaaluga o le moa ma tulaga faapena i le faafai le petition o totonu o falemoa. Faapea. Ia, ona kava loa laia. A o le mea la e tilotilo ai foi i le isi itu, e le tatau la ona motu le meaai. Aua foi o lea o le a le alu le moa e tafao i le eleele ma sua le anufi ma, a. O lau la responsibility o le sapalai o meaai a moa. Tausi le taeao, tausi le aoauli, tausi le afiafi. Pei lava o le meaai foi lele la e tausi aso ai i se galuega foi lele, a. Ia pei e faapena se lagona. A masani ai la moa afa ma moa Samoa, e faifea masani. Leaga ua tilotilo foi i isi atinae, aemaise foi le Matagaluega o Faatoaga lea e o soo ai i seminar ma mea na, e so o se manaia. O le a sa oe vaai mamao i ai? Aua o le mea lea e agai ai foi lea lau fesili, o lea foi la pei o ananei i le taeao lea sa e saunoa, o la e i ai le fuamoa o moa palagi ma fuamoa o lau atinae. E seasea maua i tatou moa Samoa le mea lena o le lelei o le fuamoa. A o le a sa oe vaai mamao ai lea e te taumafai e tulitulimatai i lau atinae le le gata o le moa, a o le faaaogaina o le fuamoa? Ia, o lea ua ua alu nei nai lua vaiaso, tolu vaiaso, tau le toe faatau ni kasegi fuamoa. Ioe. E moni lava e le i maua le lapopoa foi lea e i ai kasegi, ia ae ona o atinae na lapopoa e lava le meaai ma vailaau e faatele ai le fuamoa o le moa. Ia, o i la, e leai se vailaau, ua leai se tupe mai ni vailaau faapitoa e fafaga ai le moa ia maua ai se fuamoa, aemaise e leai nisi e faia. A lea ua tau soasoa ai e le size. Fuamoa moa la i tai, amata mai o tamai mea faapea. Ia la ua feoloolo lava toeitiiti lava nai meals maua le size o le o le moa lea e i ai le kasegi fuamoa. Ioe. Ia tatou te le toe popole la i ai, o le fuamoa lava o le fuamoa, o le ulupoa lava o le ulupoa. Ioe, mea sili la ua tausami le fuamoa, fai ai le ki i le taeao, ia ma fai ai nisi fuafuaga e tali ai malo. A fua i ai falemoa tai, falemoa i nei. Tasi lea fili o le aufaiatinae, o le faigata ona tausi o mea e lua i le taimi e tasi. Pei la o le atinae moa, leaga e fai o tai, le anoano foi o faafitauli o se la o lau falemoa lea, lea foi e tele le moa, leai se isi e vaaia. O le a sa oe faasoa i la oe taumafaiga e tausi le lua lea? O le a foi sa oe metotia lea e fai ai au falemoa ia e lua, ina ia mautinoa la e saogalemu? Ia, o le vagine o le faasoa ma le saunoaga. Tou silasila atu i le mea lea na tatou i ai i gatai ole, ia o lea e i ai foi tama fanau a le nuu la e foi atinae foi le maumaga. Ia pei lava o nai tama ia o lea e lima taumatau i ai, fesoasoani mai. E ave la i ai tupe, aua e le omai fua tama. Ua leva ona ou faia le mea lea, ua ova ma le 10 tausaga. Na ou faia mai lava le mea lea, le mea lea na ou siamupini ai i le talo i le 2005, o le hire mai o tama. Before 2005 na hire mai lava tama, 2002, 2003, 2004. 2005 ou siamupini ai i le talo a o under i le vaega o le Women, Women, Women Affairs le tulaga o le faatautaiga o polokalame o atinae. Taimi o o Minisita ai le Afioga ia Tuala Ainiusi. Ia te fai atu ai ngā mau la ngā, po o le a lou tigaina, po o le a foi le laitiiti o le price e aumai tupe pe i luga atu, te faalogo atu se ua mamulu uma tiga se ia oe. Leai ni tiga. Leaga foi lea ua sau o le tupe le mea, ma la ua ua aumai le faamalosiau o le Malo e tulei ai oe. O le a sina mea e maua, e te taulia le mea e maua. A o le mea taulia, o lou onosai e te galue. O le upu tauave lava lea, aua le fiu. Aua le fiu e galue. Leaga o tatou e i ai le upu foi lele, e oo mai lava le oti tulou le faasauga a Samoa ma le faafofoga, o la e galulue. Ioe, e le fiu la. O alo la ia ma fanau, o tama fanau a le nuu, ia si o matou nuu, ia lea e faaauau lava. Toe toatasi lava le tama mai le 2004, 2005, lea e faaauau lava lea i inei lava, ma nai isi tama i luma mai, ia ma nai alo ma fanau a le nuu lea foi e matou te mafuta. Ia, e le o toe tuuseesea, o uso lava. E moni lava o la e alu ai lau tupe, ia leaga e le pau fua le afu, e tatau lava ona ave le tupe e le tatau ona ave ai le seleni, leaga o daily basis ia e needs i aso uma, agiagi, suka, masima, ioe, falaoamata, mea uma faapena. E moomia lava la i aso uma. O le mea lena e ave ai nai seleni i nai tama i aso uma, fesoasoani ai foi i nai o latou foi aiga, aua e le te i te i foi omai. E ala ona omai, ia, ona o le moomia o le seleni ma le manaomia e le valaau atu. Ia e omai foi la, ia e faapena foi ona moomia, ia ma le seleni e avatu ma latou. Faapapalegiga o le soifuaga e faapena. A o se mea faapea e omai tama ae faapea e galulue fua le vaiaso atoa, o lau agasala tele lena i luma o le Atua lau susuga i le faifeau. Ese mai le faamai moa taueva faamolemole. E i ai nisi faafitauli o lea atinae lea e te mataua i le taimi nei, ese mai le mea lea o le faamai moa. Ia, o le isi auala lena ua toeitiiti ai oo le pamoa lea i luga le lagi, o pusi. Ioe. Aua e le o le silafia foi le mea ola lea o le puli, o le pusi o le matua atamai ia. A e sau nei la i lou fale, ae sau le pusi, e taotooto faapenei, filemu. A. Leaga e alu ese lava, ae sau, vaai o le tagata moa. O la e tau masalusalu po o ai le tagata ua ia moa. Ae le iloa, o si au a pusi lea. Tama topea moa. E te maua mai tulou lava. Ke maua mai se vaemoa, a, taatia i ia ma mea o fulufulu o moa foi. Ia, o pusi. Aua e leai ma se mea ola i lalo o le la e tutusa le atamai ma le mea lenei o le pusi. Agaga uma e lou tua, ia la e te sau fafaga i aso uma, fafaga steak, fafaga fuamoa, fafaga falaoa, ae agaga uma e lou tua sau le tama aia o moa lea e tiga ai. Ia ma mea o maile, taifau vaeane le, silasila foi, e fai lelei lalo o le vae o le uaea. Mafua o maile la, e ala ai ona fai lalo i o. Leaga e suasua ai le mea ola, sao mai lalo. Ia o nai faafitauli la na, e mau lava faafitauli, e le mafai ona no faafitauli. E sau pea faafitauli ma, ia aua ala ai ona faamaualuga le pamoa, e le gata ia aua ne i lele i fafo le moa, ia aua ne i lele mai totonu le pusi. Faigata, e moni ata e iloa i ai, ae faigata i le pusi ona toe ae mai i mea foi na e ala ai ona, ia ma le taifau vaeane le faafogafoga. Toe tasi lau fesili faamolemole Taueva, ia o le a sa oe fautuaga faa-faiatinae o le moa lava ia? E le gata aua e tasi lenei meaola ou te talitonu, leai ia se aiga e le maua ai. Ma e faigofie foi ona maua. Fai foi e leai se tupe, e mafai lava ona e faanoi i le aiga lele e aumai se moa se i tausi ma lau fanau. A o le a sa oe fautuaga ma sau lui o le ta polokalame i le aufaiatinae aemaise foi o le atunuu i le taua foi o le o e fai le atinae o le moa? Faamolemole. O le le laualuga, ia ua ne i toe taumafai le mea lea ia maintain pea tatou taumafa nei, ia sustain pea le productivity o le o le siosiomaga ina ia tumau ai pea taumafa. A silasila i ai i le sioki mai o oloa ma le maua taumafa tuuaisa ma mea na, Ia, e oo mai foi pe a sioki, toe sii foi i luga. Toe sioki foi, toe sii foi i luga. Ae a maua nai au moa e amatamata ai, ia, tasi lava le moa pe toasefulu le aiga, fiu e lava. Aua le manogi i le fiu ma le falamaka ma le agiagi. Tuu i ai le fiu. Ae vaai la i le suavai. Ae te le toe manao i se moa. Ae manao foi se moa, na le uma le suavai, tu loa le moa faatoa ai i le tausaga lea. E tele taumafa. Te le popole e alu ai se tupe. Tasi lava le moa, ia, liuliu lava i le suavai, alu le aso manogi le fiu. Fiu e ai. Ia ma nai aouli e seisei mai i autafa. Nai lo le alu, ia, fua la i le vaemoa e tasi. Ua $6 koe tia $10 le vaemoa lapoa foi lea. E le lava ai se ai. Ua le lava. Ia o fea e maua mai ai le $10 pe afai e le faigaluega? Ia lona uiga e e ai le isi, ae faasisila le isi. Ae a fai le moa, ia e ono maua ni moa se lua, pe tolu, pe a mautu lelei. Aua o moa la i tai, moa afa, o tai faapea. Se taimi foi ia ona faasoa lea o le polokalame. Manaia o moa. O le fautuaga a le Ofisa o Faatoaga, 3 a 4 masina ai loa. Ioe. E pei ona fai atu, se pei o lata fanau mea. Ioe. Ia tigaina e alu au tupe e fafaga ai moa, a o le la toe ai. Ioe. Ia, la e po o ai lava nisi e omai faatau, ona ave lea i ai. Ia maua foi lava nai meaai ia faalalo nai moa, ia e le tele o le manumanu i ai i moa. Ia, pei o le faasoa lea vaeane le saunoaga ma le faafogafoga tapuai a Samoa, ia aemaise foi o le alofaiva o le auvaa o tootoo aua le talalelei ma le upu folafola a le Atua. Ia, aemaise foi tulaga masani aua le Ekalesia Aoao, ia ma ona feoi o le talalelei, ia o outou ua fatumanava o le upu a le Atua ma Lana folafolaga. Ia aemaise foi Samoa aoao o le faafofoga, o le a foi se upu a taulaulu, ia e i ai lava aga o polokalame, aua foi le faamamalu atu lea. Fai foi ma toetoe maua ai foi le isi experience o le tulaga galue o le tagata. Aua a fai mea faauu foi ma fai mea mamalu, ia e le toe sau se tama taeao e fai sau galuega. Ia, ia manuia tele lau susuga ma le fai polokalame, aemaise foi o le auvaa o faifeau ma le aufaigaluega. Ia, ia manuteleina le alofaiva o Samoa i galuega ma feau. Ia, le Ofisa o Faleoloa o Faatoaga, ia malo galue. E le toe tau selu atu. E moni lava e le tasi le lua lou alu atu i le tou ofisa e faatau mai ia au meafaigaluega i au lava tupe, ia e faafetai o lea ua maua se meaalofa mai le lagi, ia e ala i lo outou mafola e auala mai i le polokalame a le TV2 ma le Ekalesia, ia o le a lua aoga aua foi se isi meafaigaluega faaopoopo, ia pe mai ai foi se mea tausami au moa. Ia lelei, ia faamanuia le Atua i le foai, faafetai tele. Sole. Oh. Ah. No, no, Sole. O le ali se mangu e ma o lau kongi ia oe ani. Ua, o fea le mea ke ua so mai? O le kau kongi aku le moa le o so mai i le ae kolosi mai o. Ke iloa. Leaga le ma kala ngo makau e. O le fili lava lea o agamoa, o le pusi ma le maile. O le ala o ke kau lau ala faapea lau fesoasoani ia kau e vala togiga loa ma le maile ai moa le ia osooso mai. Aua lake o le le mao lau kongi ia oe. Ke sau se pusi ai fuamoa le osooso mai kua le fai. Au solo ua lake o le le mao lau kongi so. E ke faapea mai nei foi e faamaile. Faapea mai nei foi o le maile le mea lea na oso mai. Leai o, o le moa, e leaga lau faapea, ailoga o se moa a se toeaina vaelalaka mo foi. A leai o lea faapea o le toatele lea na kolosi mai. Mai le ala le na uunga. Ae o manaia. Ae ke iloa le mea lea na ou tau popole mai ai. O lea ou te sau nei o le afai o lea e taumafai le atinae a si toeaina o Taueva lona uiga vaevae sesegi i lau o le a le mea na e fealuai atu ai i o? Ia o lea na ua le vaavaai i le tele o le tele o le pa moa a le toeaina. Ae na o moa Samoa la moa ia i i. Faafefea iloa le moa Samoa? Ta te fai atu lava e mai tala. Ta te tautala atu lava e koko e mai le moa. Vaai. Ku le mea o le alu fai tauasa. Sa ka kaunga, vaai, o le faafitauli lea o le polokalame. Lea la ua toe sau nei, o lea ua e maua uma le vaivaiga o se mau. O le uma atu le tagata e ona le mai ai le tala sao, e taamilomilo ai i o na o mea sese lava mea e te maua. Lea foi la ua e sau sa tatau ona e faalogo lelei. Faamatala e taueva po o le a le mea e te iloa ai le moa Samoa, a o le a le mea e te iloa ai le moa Palagi. E lea la. O le mea na ou faalogologo i le talanoa a le toeaina. A o le mea ia na ou ofo ai, o le fai o fesili a ka fai fesili. Ae le o malamalama foi ia i moa le fesili. E au foi le uiga na o le fesili aua e le malamalama. Manaia le faasoa. O le manaia o le faasoa taueva. Tasi lenei mataiai o le atunuu. Ae ou te mautinoa foi e leai se aiga e le o i ai se moa o la e taataa i tua o le fale. A o le faafitauli, so le augata tele faatoa toe fai le mea lea o le tausi o le moa. Ia ae faafofoga lelei ia Taueva ma lana faasoa. O lea ua faamoemoe uma, o lea ua fai mai ua lua vaiaso lea o le a alu e le toe faataua le fuamoa. Ma sefe le tupe. Sefe le tupe. Ia, a o le taua foi la o le atinae, e alu aoga, e aoga foi i faalavelave. A o le isi la mea taua i le faasoa a Taueva, o le onosai. Ioe. O le onosai, e leai lava se atinae e leai sona faafitauli. Ia atonu o le taua foi lena o le faasoa a si toeaina i lenei aso. Ma ia ua tele le taua o le o le tamalii o lea atunuu, o si o tatou atunuu o le tele foi o taleni. Ioe. Aua o lea sa maimoa foi ia si o tatou atunuu i isi ana atinae, toga-niu ia ma le koko. Ia a o lea foi ua vaai mai o le moa le mea lea ua e faatino foi e le toeaina. Ae te silafia la le mea na ou iloa ai o moa Samoa lea e tele i uta i Taueva. Te iloa se mea o i le fagu e te iloa ai o moa Samoa. Te iloa le faiga o le pa. Vaai la i eseesega la na o taua. Sao. E i ai lava le faifeau matua, e i ai foi le faifeau laitiiti. Na e sau e tau mai popo la i luma i o. Popo la na ona tau pe i lua ma faataatitia. O popo la. E aua leaga e i ai foi lava mo palagi ua ai popo Samoa. A o le mea la ke fai atu ai ia oe le pa. O e koe kio i le lagi ia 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 faiga o le pa. Aga foi a fai o le faiga la o le pa, e mafai e le moa Samoa ona lele i luga o le pa la, e mafai foi e le moa palagi. A o le popo, na o le moa Samoa o lona mataiai la o le popo. A o le moa palagi, fai mai taueva, ke 100+ le tupe e ai e le vaiaso. Leaga e o lona mataiai o meaai palagi ia mai fafo. Lona ese, lea la e tele i tai. A o i la, na e susu mai le vaai o popo la e pito i luga. Faailoga la, tele le moa Samoa le i uta i. Ia maua sina mea aoga. Maia, maia. E a le faasoa lau tama? Pei o fuamoa moa ia sikoiga na tatou aia nei. Ia nga. Nga o. Aga o le tala nga taueva. E moi lava e le o maua le size o le fuamoa foi nga le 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 tau tele faapea. Ia ae ma faigata ona tatou iloa o le moa o le fuamoa o le moa Samoa ma le fuamoa o le moa palagi. Pau o le mea o le fuamoa e sao taueva o le ulupo'o lava o le ulupo'o. E eseese le quality o le o le fuamoa o le moa palagi ma le fuamoa o le moa. E leai se lega o le fuamoa o le moa palagi. Samasama malosi le lega o le fuamoa. Aia, a kau i le Leaga na o mea pepelo mea ia la. Maimoa ma faafofoga le tatou atunuu i le faasoa a le tamalii a Taueva, o se tasi o paaga a le tatou polokalame ia pei ona faasoa i lana atinae o le moa. Atonu foi, tele se faalumaga ua faasoa mo le atunuu aemaise o lenei foi ituaiga atinae o le mataiai o le atunuu, la e tanumia ai le tele o le faamanuiaga e le gata i seleni ae faapea foi le fofoga taumafa. Faafetai tele le Afioga ia Taueva, afioaga o Faleasiu mo le faasoa matagofie. Faaosofia mo aluaga, soifua atiae ma le soifua tautua o le atunuu aemaise ona tupulaga lalovaoa. Maua se isi faaopoopoga i lena vaiaso. Faafetai tele le faleoloa faatoaga mo le meaalofa aemaise o le lagolagoina o lenei polokalame. Manuia tele lenei afiafi, tofa soifua.